Parashat Ki Tisa, Parasha kichaisa, hapta masa ana kichaisa ta jeng jongle, chuchungchang thu a kitilkhouna themkhat kahin sei nom e. Parashat Ki Tisa kipatna khu veleu hen, Am Israel te chu nasim teng tah leu khun, aluchang uva, berosham, luchang uva nasim diu phal ahipoi ti chu. Iti nasim diu ham ti a le, mi ho half shekel nan tohsah diu, hiche half shekel nan toh jal uva chu achonsetna ho kithoidom ding. Hiche a kona chu athilbol khel ho alah uva gamla hise hung umlou ding ahi ti chu. Rashi in laimun a chu ipi ti ahilchet nam ti a le, aluchang uvin sim hih uvin, ijeh inem ti a le, ayin hara a kona kivendohna ding ahi ti chu. Lungdon um tah chu hiche luchang a sim na chu ipi boi ding? Ipi aboina thei um ham luchang a sim a kona chu? Anina a chu natna a kona vendoh diu ahi ti, ibola natna hung lhung ding luchang a sim na chu? Ajeh in sei diu chu, Am Israel te lah a hi, masanga pat na tu dia tu khang a hi, akiha bol khel pen loi tah thil khat um ahi chu. Ipi ham ti a le abortion ti a kihe chu, nao suhlhah. Hiche hi toltha toh thakhat chet chu. Toltha toh thakhat chet. Abortion kiti hi, nao suhlhah kiti hi, toltha toh akithakhat kiu hilouva, nang gachen lang vetsahna khat in chemcha in mi khat gasut ding ta. Na gasut ding a le, na sut ding pa chu thi ding ta chu. Ahin ka kigel le chun, tua chu mi chom na gatha lih hi chu. Ahinla, nao nahin suhlhah teng tah le, nacha mong mong na kitha chu. Hichu akhatna hi chu. Anina chu nao na suhlhah teng tah le ipi ti ahi? Vetsahna khat in chen lang, Talmid Chacham Torah hetna nei khat gathat ta. Ichan a pap na poh ding ham? Torah hetna nei chu, Pathen mi hi chu. Pathen ichan a na chunga hung lunghang ding ham? Tua chu nanao chu, nacha nasuhlhah ding pa chu, nanga kon hilou. Koiya kon, slikha. Torah jil hi a, mihem a kon Torah ajil lou chu ama hin. Talmid Chacham len tah. Torah a kona ajil lou, slikha, mihem a kona ajil hilou, Rabbi len ho a kona ajil jong hilou, vantil ho mong mong a kona ajil chu. Vantil koma Torah hin jil thei khat a kona, khat hinkho nahin nalahpeh chu, ichan a pap na poh ding ta. Chu anina hi chu. Athumna chu ipi ham ti a le, mi tampi tah hin ti teng tah le nao suhlhah hi abol jiu ham ti a le, ka insung hahsa val le, ka genthei val le, cha katam nei a le, kavah jou lou ding ahi ti chu. Ahi jol tah hin vetna le ipi ti asei em ti le, Chachamim in eihil uva, nao hi ahung pen teng tah le, akivahna ding gam a hung peng thah ji ahi ti chu. Hijeh chun nangma in, ka genthei val in ti vang hiche naosen ding jeh a chu, nangma insung nahung haosat thei chu. Ajeh inem ti a le, na naosen hung peng pa chu ahaosa dingin ahinkho kisunsa nahi hen lang le, ama ding jeh a nang jong nahung haosat doh thei chu. Ahinla ama natha a kona chu nahaosat talou ding ta chu. Athumna chu hichu. Alina chu Chacham len tah, nacha chu iti a nahet ong. Ahung pen a kona chu leiset chung pumpi hin salvah thei Torah scholar Rav len tah hung hidoh thei chu. Hichu nangin a chance nalahpeh a natha ta chu. Angana chu ipi ham ti a le, chapang khat nahin tha teng tah le, nanao, nasunga um nao, nanao bu a um nao chu nahin tha teng tah le, ipi hung ti tam ti a le, ama chai jeng lou pi chu natha le kichai ta nati mai thei chu, kichai nai sai lou chu. Hiche pa chu alhagao hung potdoh ding, mun chom beh a, mi chom beh insunga gapeng ding chu. Alou a le, mihem a pen lou a jong le, gancha sunga jong pengdoh thei chu, chas v'shalom kihe lou chu. Hoilai a pen ding ham kihe talou bou chu. Apen penna mun a chu nangman navah ngai ta chu. Mi tampi tah in ipi asei a, wa kaden ka bank account aboi tai. Sum 2000 kakoi chu, 12000 kakoi chu, sum 10000 kakoi chu, abon kia kichai ta, hilai ipi kalo ding ta. Kalo a hung lut thei tapoi, ipi kalo ding ta. Hitabang ho hi iti teng le hung um ji ham ti le, nanao natha a kona chu, nacha chun ipi asei ham? Hiche nacha natha pa chun hung ding, ipi hung sei ding ham ti a le, hepa nangin neitha a kona chu, amel namu thei ding chu. Hepa, amel namu thei ding le, namitlha in ga kigel chun tua chun, hepa, nangin neitha ahin, hijeh chun nangma man neivah ngai ahitai, ati a, nasum mu ding ho sese chu, ama nakilah chu, ama kivahna a che thotho chu. Hiche jouse a kona hinkho a gentheina tampi tah hung um thei chu. Chuchu hichu Parashat Ki Tisa a kona imudoh thei u chu. Iti imudoh thei ham? Pathen in aluchang in sim hih uvin ti chu. Aluchang a nasim lou diu, ijeh inem ti a le mi khat chun aluchang a ahin sim teng tah le, Am Israel te chu, vavre tam val tau hila, hijat jat pi hi ti apha jou. Hiche lungput chu anei diu ta chu asim ho hi. Hijeh chun atam val tauve anti kha a kona ipi ahin bol diu, abortion ahin bol diu ta. Katam val tauve, kachate ho. Hiche hi suhlhom ngai tai, abortion bol ding tai, hiche pa lungthim hung pat, hung kipan doh ding tai ti chu. Hiche chu Hashem in adei lou chu. Adei lou. Hiche chu nabol sang uvin nachung uva natna hise hung leng hen ti chu hi jeng chu. Achu aluchang a sim ding an hung kiphal lou chu. Ahile hiche chun half shekel a kisim chu ipi ti ahin suhdam thei ding? Half shekel a sim mun a chu ipi ti Hichu hung kilhom lha thei di. Ajeh chu ipi ham itile half shekel a hung kisim teng tah le vang. Oh, half shekel, half chu ipi ham akeh khat, akeh khat hi jeh a chu ahin sim be chan uva chu atam uve, atam uve ti lou diu chu. Ajeh chu ipi ham itile half hi chu atam poi. Akeh khat bou hi nalai uve, sanga tam cheh a pung diu, sanga tam thei chan a hung tam diu nalai ti pa. Lungput pa chu asim hon anei thei diu chu. Hiche deina jal a chu Hashem in hiche pha uvin eiti u chu. Ele eiho bou ong le, Am Israel te bou ong, Gentile ho tabang mitzvah pe lou, Hashem in Adam le Chava koma hiche pha uvin lang pung uvin ti chu la. Adam le Chava kon Gentile ho hung potdoh chu la. Amaho jong atam uva iti jong, tam uva pha hi chu, ahinla Am Israel te bou ibola hiche hi eikipeh u ham itile, Am Israel te hi Hashem kin bol te ahiu chu. Ki tikne Eved Ivri. Eved Ivri ti chu, naga che a nangin Judaism soh khat naga pui a le, ibola Judaism soh, ajeh chu Judaism te ho, Israel te hi, Ivri te ahiu chu, eiho hi. Israel te hi soh ahiu chu, eiho hi. Koi soh, Hashem soh ahiu chu. Hashem soh ding chu Hashem in adei chu. Ahinla, namdang hi a Pathen dang soh ding chu, hole ding ti lou chu Hashem in. Na, henge asepsa chunga khotona nei nave ta ahinla, Am Israel te pun ding pa hi Hashem in adei deh sin chu. Achu nasatah a ipunna ding uva, thuchung parasha a kona kitilkhouna hin tin, iseidoh cheng u chu, hiche abortion kibol ho a kona Hashem in eiven bit uva, tuni thu kisei cheng hi nasatah a, marbitz ibol diu, isuhtam diu, mipi koma ihopdoh diu, mi ingaisah diu na. Hiche apoi a hung poimo, hiche ibol uva le zikui harabim kiti tin, mitzvah la, mitzvah len pen loi chu, mipi jouse, hiche lam, hiche thu a ikivendoh sah diu chu, hiche a chu, Hashem in vang eiboh u hen lang, hiche lampanga ihung hat thei uva, Torah ihin ngailut uva, Hashem mitzvot ihin ngailut uva, nasatah a ihung pun loi loi uva, Messiah hung loi a, Am Israel te hi Hashem soh a ipan jing bang uva, leiset chung pumpi jong Israel te soh a hung pang diu, hiche through a kona Hashem soh, Hashem kin hin bolkhom diu nikho chu, Hashem in vang ahin boh u hen lang, hung lhung loi loi ta hen. Amen ve amen, toda rabah.